ceritane hati mikirin nasib sing lagi teglakoni durung suwe dikawin wis jaluk mari Nok Umay ayo lagi dari cerita kanggo Babu Taiwan mungkin kita lah jadi cerita dan bukira surbagen keterima waktu zaman semana tuang tua areng seabsurmu itu nanti mungkin kita lagi dari cerita Mama Umay bos arisan masih bareng Elita yang muda Warna Production Ari weruh arep mengkenen aja ilok ngomong bagen janji kedeng jadi sini ngomong kedua ning gurih hari bedeng suka terima aja cuma mandang harta di tahun mana duit kian kita lagi dari cerita nanggung wira sun bagen keterima waktu zaman semana oli besuang tua bareng sekasurmu hitungan yang kita lagi jadi cerita Bang Ambel Mama Eli Papa Heri ayo Nok Umay bos Taiwan Ari weruh arep mengkenen aja ilok ngomong bagen penganten janji gedeng jadi sini ngomong kedua ning gurih hari bener suka terima aja ilok mandang harta di tahun mana duwe biar kita lagi dari cerita nanggung wira sun bagen terima waktu zaman semana jaluk restu wong tua
paling sabar pengantin Mama Eli, Papa Heri, pengantin masih terima kasih. Ari weruh arep mengkenen, aja ilok ngomong bagen. Bagen terima waktu jaman semana jaluk restu wong tua bareng sekasurmu hitungan dina yen kita lagi jadi ini. terima kasih pengantin yang lainnya masih tetap ditunggu Spesial selalu buat ya. Mama Umar ya, Cikampek Pemanukan Bos Taiwan Mama Umar. Ari weruh arep mengkenen, aja ilok ngomong bagen. Janji kena jadi ngomong kedua Ari bener suka terima cuma mandang harta di dalam lada yen Indra lagi jadi cerita nanggung wira sun bagen terima waktu zaman semana jaluk restu wong tua bareng sekasurmu hitung